Hello guys, how you all? I hope you are good. I'm also good here. And one thing I want to share that I'm gonna go every place, everywhere to meet you guys. I'm gonna questioning you. I'm gonna meet you to question and ready for the answer, guys. Ready for the answer. And one thing, remember, this channel is going to help you exaggerately. This channel will help you. This is my promise, guys. I want to share the exact value of the life. No, exact value of the life you will going to find this channel. बे चेनेलाव बिराद मोजां मोजां थांना भिडिअ मोननो थांगासिनो दं आङो गुबुन गुबुन जायगायाव गुबुन गुबुन मानसिफोरखौ मोजां मोजां गियान होनो हाग्रा मानसिफोरखौ एक्सपार्टिसफोरखौ आङो लोगो हमनानै कुइसन खालामनो थाखाय रेडि जागासिनो दं guys that you will find the answer every answer you will find this channel guys बेनिखायनो नोंथाङा बे चेनेलखौ हाजासे सापर्ट खालामना हो आरो साबस्क्राइब खालामनानै बेल आइकनखौ थुनानै होबानो जाबाय आङो नोंथांमोननो जेसेबां हागौ इसेबां खस्थ' खालामनानै any language हिन्दीयावनो जा इंग्लिशआवनो जा बर'आवनो जा आङो नोंथांमोनखौ हेल्प खालामनो थाखाय बाय हुक एन्ड बाय क्रुक आङो प्रमिस खालामनानै बे चेनेलखौ कन्टिनिउ खालामफिननो नागिरदों आरोखि and by the way this video is my first video for 2026 guys so नोंथांमोना सापर्ट खालाम नोंथांमोना नेनानै था I'm coming very soon good luck bye